Cars fideivels en Cristus. Duront ch'jeu erel vid preparar quest priedi, hai jeu viu causalmein in video ch'jeu vevel gia viu avon liung temps, liung temps ellas medias socialas. Igl ei in video ord mia atgna tiara, patria Kerala. Ei setracta dad ina descripziun dil tschiel, fatg dad in giuven um che studegia probabel in center religius muslim. Udend ses plaids, culs quals el descriva il tschiel a moda fetg dultscha e biala, hai jeu mo stuiu rir e sun sedumandaus: Dat ei propi in tal tschiel? Ha quella persuna visitau inaga il tschiel ed ei returnada per rapportar surlunder a nus? Plaids che vulan menar en err e rapports falli. Sche uiaras vegnan menadas en num dalla religiun, sche la cardientscha en Diu semuossa sco gronda smanatscha per la paisch mundiala, lu segiramein stattan adina talas ductrinas fallidas e lecziuns per manipular nies patratgar davostier. Chi sun giuvens carstgauns ein amauns a tals cardientschas, semplamein ina moda fanatica. In program da SRF arrunschau dal 15 november attesta era a quel miu meini. La trentatreisavla dumengia hodierna, la secunda davosa dumengia digl onn liturgic A, regorda nus buc mo alla fin digl onn liturgic, mobein era alla fin da tut il temps e dallas preparativas che nus stuein far contonscher il tschiel. Sco ina cuntinuaziun dalla dumengia vargada, il tema principal dallas treis lecziuns dad oz ei in'intimaziun da viver aschia che nus saveien nezegiar il meglier pusseivel ils talents che Diu ha regalau a nus, per ch'il Segner sappi dir ell'ura dalla finiziun da nossa veta: Stupent, ti bien e fideivel fumegl, entra ella letezia da tiu Signur. Aschia daventa da vegnir en tschiel la cumplenida e la pagaglia per la megliera moda e maniera ch'ins ha viviu sin tiara cheu. Ins sa buc contonscher il reginavel da tschiel entras uiara e cumbat, sco quels fanatichers provocheschan biars ozildi, mobein entras sespruar da viver pascheivlamein ed amureivlamein. E perquei ell'emprema lecziun dad oz vegn recumandau a nus da duvrar ils duns ed ils talents regalai a nus da Diu cun tema da Diu, respect da Diu. Quei ei quai a moda aschi diligenta e cunscienziusa sco ina dunna fideivla e loiala. Suenter la secunda lecziun envida Paulus quels a Tessalonic da realisar la tema da Diu entras in agir positiv, constructiv ed affirmativ. Igl evangeli dad oz pretenda da nus da sedumandar: Duvrein nus nos talents e nos duns ell'emprema lingia per survir a Diu? Fagein nus tut quei ch'ei pusseivel per ademplir la veglia da Diu? Ei dat ina historia. El ei setracta d'in siemi. In carstgaun ei cumparius avon la derschira dil Segner. Mira, car Diu, aschia ha el entschiet, jeu hai risguardau tia lescha, hai fatg nuot malrecli, nuot nausch ni fraudulent. Segner, mes mauns ein schubers. Senza dubi, senza dubi, ha il bien Diu respondiu ad el. Mo. els ein vits. Mauns ein schubers forsa, aber ein els vits? Quella episoda circumscriva aschi circa la situaziun dil tierz survient en la semeglia digl evangeli dad oz. Ina tenuta che nus saveien forsa capir e resentir bein. Gie, ei dat carstgauns che han tochen oz tema da Diu, che vesan plitost in Diu derschont e struffiont che quel che possibilitescha che la veta proveschi. Nus stuein fidar Diu avunda per far diever dils duns e dallas cumpetenzas ch'ein dai a nus. Sper nossa casa e nossa famiglia, il meglier liug per duvrar nos talents ei nossa pleiv. Quei munta che nus duessen adina esser promts da purtar nossas cumpetenzas el survetsch divin creativ en nossa baselgia ed en differentas uffecis da nossa pleiv, per exempel sco dispensader extraordinari dall'eucaristia ni lectur, lectura, ministrant, ministranta, catechet, catecheta, cantadur, cantadura el chor, voluntari, commember d'ina ni pliras organisaziuns dalla pleiv, aschia vinavon. Mintgin e mintga da nus duei semetter en e purtar enzatgei cun sias cumpetenzas ch'ei mondi tier pli gests en nies mund dad oz, ch'ei vegni ad experientschas da reconciliaziun e paisch, che carstgauns astgien respirar, serefar e che tuts carstgauns da quest mund anflien ad ina veta digna ad in carstgaun. E perquei drova, cars presents, ei purtaders da speronza, carstgauns che portan en sei la speronza che Dieus manegi bein cun ses, cun els sezs, ch'el hagi confidonza enviers els e ch'el detti sin via ad els bia cumpetenzas e pusseivladads. Speronza cristiana crai che tut hagi la fin finala in senn perquei che Dieus piarda buc ord vesta nus e nies mund. Ina tala speronza gida nus a mantener nossa curascha per la veta era en grev temps ed a semetter cun nus nos duns per in meglier mund. Lein purtar viado als carstgauns nossa speronza viado el mund ual en quels temps inquiets. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus. A vus tuts, tut bien, ina biala dumengia ed ina biala jamna vinavon.